Siapa dulu? Bang Ahya, Bang Ahya, ayo. Bang Aril, Bang Aril. Iya. Ini nih Bang Ahya dari Beksi, Lenggang Barong, Sepatan. Sepatan, Lenggang Barong. Sepatan, Bang. Jauh-jauh, Bang, dari Sepatan, Bang. Keset mati lagi ya, keset. Iya. Santai. Iya. Beksi Lenggang Barong. Awas. Iya. Awas. Iya. Bang Ahya. Beliau dari Beksi Lenggang Barong yang diketuai oleh almarhum Bang Hairudin dari Sepatan. Habis ini Bang Bengking, Sabak Kingking, Seliwa Sabak Kingking dari Sepatan juga. Awas Bang, nyeplos. Ayo Bang Jack, dipersilakan. Iya, awas. Iya. Hati-hati buat Bang. Pak Dewan. Hati-hati. Terima kasih banyak. Panggung licin. Silakan dah. Awas. Duduk. Iya. Awas. Set. Set. Bang Jack nih. Bang Jack yang punya keamanan. Selamat datang buat Sepatan. Bapak Dewan. Iya. Awas. Set. Iya. Iya. Iya, tepuk tangan. Ayo Bang Bengking. Udah. Sama kita belum makan. Iya, Bang Bengking yang punya Seliwa Sabak Kingking dari Sepatan. Sepatan Timur nih. Awas. Set. Iya. Awas. Tarik. Dibetot pokoknya mah. Iya. Awas. Set. Hus. Hati-hati panggungnya licin. Awas. Set. Hus. Set. Set. Selamat datang Bang Suheri Cafe. Iya Bang, silakan duduk Bang. Iya, ini dia Bang Adrian nih dari Sepatan juga nih, sama Bang Aril dari Tegalangus. Deh keren amat ini. Ya Allah, ya Allah. Awas, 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 awas saat. Ini dia. Awas, awas. Ih, awas, awas. Awas, keluarin Bang, kembangnya Bang, keluarin, keluarin kembangnya Bang. Awas, set, main bawah ya ternyata. Ah. Awas, set, hi, ngeri. Ah. Hampir mau dikangkangin. Udah Bang, udah. Udah Bang ya? Iya. Hah? Udah. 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 Kirain.